Selâm aleyküm, efirde Bugün programması ve bu programmanıñ qısımını biz milliy teatrimizge bağışlacaqmız, çünki teatr bizim milliy sanatımızda daima müim yer ala edi. Sürgünlikten soñ bir çoq insanlar teatrimizni ğayrıdan tiklemek içün teatrni qayğıra edi. Bu insanlardan biri Ayşe hanım Dittanova olğan edi, o bugün yüz yıllığını qayd etecek edi. Ayşe hanım Ukraina halq artisti ve onen beraber Seythalil Osmanov, İlyas Bahşış teatrni ğayrıdan tiklemek içün müim isse qoştılar. Ve quvançlısı şu ki, bugün biz Ayşe hanımnıñ ve bir çoq diger insanlarnı hatırlacaqmız ve bugün menim yanımdan mahsus Qırımdan kelgen halqımıznıñ sevimli aktörları, bizim teatrimizniñ birinci truppası bugün bizim programmamızğa teşrif buyurdı. Keliñiz olarnı selâmlayıq. Bu Luiza hanım Üseinova ve Asiye hanım Mujdabayeva. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Asıl da sizni körmege biz mında pek-pek memnunmız. Sağ oluñız kelgeniñiz içün. Siz ise davet etkeniñiz içün çoq sağ oluñız, Elmaz hanım. Biz de pek memnunıq. Ve aytqan kibi, biz bugün bir çoq insanlarnı hatırlacaq olamız ve bugün Ayşe hanımnıñ yüz yıllığı, yüz yıllığı. Ve mına Ayşe hanım degende sizde nasıl hatırlavalar peyda ola? Ayşe hanım, elbette, bu ğayrıdan teatr tiklenüvi, menim birincide Ayşe hanım Dittanova aqlıma kele, çünki ğayet bu insan, bu Onıñ teatrınıñ ğayrıdan tiklenüvi, o, onıñ başına, men bellesem, ğaye keldi böyle. Men Qırımğa, ana-Vatanğa qaytacam da, anda elimden kelgen yapacam ve teatr ğayrıdan çalışacaq. Ve soñra, olar, bilgenime köre, aqılımda bu laf olğan edi tap, 1800, oy, 890, 1987-de olar köçip keleler. Biz de aynı şu yılları bizim qorandamız köçe ve biz 88-de tanış oldıq Ayşe aptenen o vaqıtları, çünki biz bir qasabada bir-birimizden uzaq yaşamay edik, deycem, bu qorandanen tanış oldıq ve men, şahsen men bu vaqiaların başından şaatı oldım. Onıñ içün bunı bilip turıp aytam, Ayşe hanum bu teatrniñ açılmasına çoq büyük isse qoştı. Sebepçisi oldı. Asiye hanum, sizde nasıl hatırlavlar? Mende Luiza hanımnıñ aytqanlarına qoşulam, ebet, çoq sıcaq hatırlavlar. Çoq isse qoştı teatrnıñ açılmaqına. Bizlerni, biz yaş qızçıqlar olaraq kelip bu teatrge, bizge, bizlerge de çoq qol tuttı. Olar aslı da, aytmaq kerek ki, olar bizge teatrnı, bu, aytacağım, o nesili, cenkten evel çalışqan bizim aktörlarımız Ayşe apte Dittanova, onen Suleyman ağa Ümerov, olar episi bizim evimizge Akim ağa Cemilev, Sethalil ağa Osmanov, soñra ise bu adamlarğa qoşuldı Sethalil ağa, oy, İlyas ağa Bahşış. Ve anam ise bu milliy areketniñ böyle faaliyetçisi olaraq olarğa, nasıl deyim, davet etti bizim evimizge, onıñ içün bu toplaşuvları bizde keçe edi. Men de Olarğa qave, çay azırlep, özüm, demek, şaat ola edim. Ve yardım ete edim, bazı bir mektüplerni yazıp, anda ana o çeşit qapıların açmasına, obkom deysiñmi, böyle. Onıñ içün bu haberim bar deycem. Ayşe apte Onıñ, o öyle bir qaviy, bir qaviy tabiatlı bir insan edi. Onıñ tabiatınıñ çizgisi böyle edi. Ateş deseñ de olacaq, qadın olsa da ateşli. Özüne maqsat qoydımı, maqsat, tırışıp, tırışıp o maqsatqa yetecek bir insan edi. Soñuna çıqa edi. Onıñ içün bu men aqlımda nasıl, qana, qana. Kettik, yarın, misal içün, Bagrovğa ketemiz, yazmaq kerek, aytacağım böyle, o boynuna aldı bu meseleni ve soñ qoşuldı da bu bizim milliy areketniñ bir iştirakçisi Müksüm ağa Osmanov, Kör Müksüm dey ediler, o aqılımda. Soñ, o, belkim soñra ikâye eterim, anda da aytacaq şeyim çoq da. Yoq, biz er şeyni bugün hatırlacaq olamız ve şimdi keliñiz, Ayşe hanım aqqında meraqlı bir levhanı seyir eteyik. Tamam. Qırımtatar teatrınıñ tesisçilerinden biri Ayşe hanım Dittanova olğan edi. Ayşe hanım fevralniñ 27-sinde 1918 senesi Yalta şeeriniñ Dereköy köyünde çoq balalı qorantasında doğdı. O balalıqtan özgün qabiliyetlerinen ayrıla edi. Onıñ içün ilk parlaq teatro teessuratlarından biri İlyas Tarhannıñ Ücüm spektakli edi. Bundan soñra aktrisa olmağa maqsat qoydı ve Aqmescitteki teatr tehnikumına kirdi. 1938 senesi tehnikumnı Turandot rolünen bitirdi. O belli qırımtatar sanatçılarında ögrengen edi, bu Nuriye ve Server Cettere, Sara Baykina, Halit Gürci ve digerleri. Ömür qayğısız ve quvançsız keçe edi. Bir kün ağası aydın, küneşli edi. Men er kesnen beraber oynay, küle, yırlay edim. Dağğa saçlarım ucları suvda oynay. Cesur adımlarınen maña yaqlaştı, erkin omuzlarıma ellerini toqundırıp, eki tatlı söz ayttı. Bahçisaray çeşmesi spektaklinde Ayşe hanım Zarema rolüni icra etken edi. Bu rol içün Ayşe hanım bir çoq muvafaqiyetlerni qazandı. Ne? Mında keleler? Mariya, baq, menim mında kelgenimni iç bir kimse bilmemek kerek. Cenk başlağanınen qırımtatar teatriniñ icadı toqtadı. Soñra ağır sürgünlik yılları. Ayşe hanum Tacikistanğa tüşti ve bütün ömrüni Vatanımızğa qaytıp milliy teatrimizni tiklemege arzusınen yaşağan edi. 1988 senesinde Ayşe hanum Vatanımızğa qaytıp, meslekdeşlerinen Seythalil Osmanov, İlyas Bahşiş, Süleyman Umerovnen birlikte milliy teatrimizni teşkil etmege başladı. Böyleliknen ilk truppa tizildi ve milliy Qırım tatar teatri ğayrıdan tiklendi. İşte böyle meraqlı levha bugün programması devam ete ve bugün biz milliy teatrımız aqqında ve Ayşe hanım Dittanova aqqında subetleşemiz. Şimdi bizde Skype bağımız bar, biznen New Yorktan Ayşe Dittanovanıñ qızı Zulfira hanum Asanova bağlandı. Zulfira hanum Tacikistanda nam qazanğan artist. Selâm aleykum, Zulfira hanum. Aleyküm selâm. Zulfira hanum, Ayşe hanum daima teatrnen yaşay edi ve bu onıñ arzusı nasıl kerçekleşken edi? Doğru aytasız. Birinci men ister edim siznen selâmlaşmağa. Selâm aleyküm, studiyada olğan bütün musafirler, vatandaşlar, Televideniyanı baqqan bizim millet. Men bugün pek quvançlı künüm, çünki bu anam yüzlığında biz, men siznen hep beraber anamnı aqlımızğa ketiremiz. Çoqtan çoq sağ oluñız. Siz menden soradıñız, nasıl başladı anamnı. Nasıl kerçekleşken edi, yani bu ğaye? Bütün o, siz öyle aytqan ediñiz, yani subetleşkende siziñ anañız daima teatrnen yaşağan edi. Bu milliy teatrniñ tiklemesi nasıl kerçekleşken edi? Bilesizmi, sürgünlikte bizim teatrnıñ artistleri episi öyle olıp çıqtı, tüştiler Leninabadğa, Tacikistanğa. Em de anda Çirkov kombinatında olarnıñ. Olar ansambl qurğan ediler, aqşamları kontsertler yapa ediler, kündüzleri çalışa ediler şo kombinatta. Lâkin bir 50 45 senesi, ondan soñ 46-ncı senesi anam rus teatrine başladı çalışmağa. İ özüniñ sanat yaşayışın biraz kene de teatrge qayttı. Em rus teatrinde anda çalışqanda o çoq roller oynay edi, Kovarstvo i lübov, Ledi Milford, Soñ degenim, amma bütün vaqıt aqlında edi ki, Alla qısmet, öyle qısmet olur ki, biz Qırımğa qaytarmız da, yañıdan teatrde bütün vaqıt aqlında onı tuta edi. Çünki o yaşay edi teatrnen, Ayşe bilesiz. hanum, cenkten evel teatrde öyle parlaq bir insanlardan biri olğan edi. Cenkten evel teatr nasıl olğan edi, kimlernen Ayşe hanum çalışa edi? Teatr 23 senesi Ayşe Tayganskaya degen aktrisa, o teatrnı başlağan edi. Soñ endi anda o zamanda teatrde Sara Baykina, Feyzullayeva, Tayganskaya, Parikov Emiramet, Çelebiyeva, İşniyazova, Celilova Nuriye, Belâlova Zore, Parikov Parmaksızova, İzmaylov Murat, öyle aktörlar ediler. Soñ 33 senesi anam kirdi teatralnıy tehnikumge. Endi teatralnıy tehnikumde oquğanda onıñnen barabar Fatma Ametova, Arif Varvarian, Ablâkimova Meryem, Kurseitova Zemine, Cemil Celilov Abduraman, İbraimov İbram, Asanov Mecit, Osmanov Abduraman, Çelebiyeva Çelebiyev Kurtseit, öyle aktörlar ediler teatrde. Pek güzel, Zülfira hanım, siz er kezni bugün hatırlamağa isteysiñiz. Ya Ayşe hanımğa da nasıl obrazlar da yaqın edi? Anam вообще harakterniy aktrisa edi. O pek seve edi böyle cesur, men bellesem, eger daa onıñ hayatı sanada cenknen bölünmese edi, o, men bellesem, öyle rollerin, kak Vassa Jeleznova, eto, Anna Karenina, может быть, даже, böyle obrazların o oğa lâyıq edi. Amma teatrde hen öyle qırmızı yipnen, kak govoritsâ, po vsemu tvorçestvu proşol obraz Zaremı, Bağçasaray fontan spektaklde. O obraznı, o obrazda Vırajalos samıy nastoyaşçiy eyo harakter. Çünki anda öyle bir sözler bar edi. O Mariyağa kelgende, Mariyanen laf etkende, o degen edi, Sen yavaş aqqan bir özençiksiñ, men ise gürüldep aqqan bir taşqınım. Vot, o sözlernen vırajalos voobşe eyo harakter, eyo obraz. Zulfira hanım, siziñ babañız da aktör olğan edi. Ya mına eki icadiy insan nasıl bir-birinen añlaşa edi? Bilesizmi, men 47 senesi doğdım, sanat ailesinde, em de aytqanım kibi, Leninabadda bütün Artistler anda edi. Sabriye apte Recepova da anda edi. Bütün, vse slivki teatralnoy jizni anda ediler. E, böyle olar toplaşqanda, mı ne çuvstvovali böyle raznitsu, aqayı ya da dostu, pek böyle hep beraber hayat keçe edi. Eger neme olsa, toy olsa, olar spektakllerden parçalar oynay ediler, Arşın Malalan deysiñmi, ya da başqa bir pyesalardan parçalar oynay ediler, yırlay ediler, oynay ediler. Demek, bizim, menim, bizim ailemizniñ içinde böyle teatr olıp keçe edi. Onıñ içün ne qavğa etmege, ne türlü başqa neme şeylernen vaqıt olmay edi. Çıqa ediler işte bağçağa, anda, ebet, yaşayış qıyın olğanda kişiler pek mabet olalar, pek, pek beraber bir-birlerine qatnaşalar. Bilesiñmi, o qadar ağır, ağır vaziyette, ne zaman biz sürgün, sürgünlikte edik, podpiska neme ete edik, kete edik. Onıñ içün Episi bir şeñ keçe edi yaşayış. Demek, siz güzel bir, öyle icadiy bir ailede büyüdiñiz, güzel munasebetlerni kördiñiz. Sanada da babam da oynay edi, mına bir pyesa bar edi, Gorkogo Posledniy, mına mında da bar, mına babamnen anam fotosı. Babam Pötrni oynay edi, anam Lüba, apte qardaş. Öyle edi olarnıñ nesi, işte, rolü. Soñ başqa pyesalarda da babam oynay edi, no anam Sabriye apte aytqandayın, onı er kesge lağap bere edi Sabriye apte, anam lağabı, eto, Geroinya Ayşe, öyle edi. Zülfira hanım, bu mevzuğa da toqunmaq isteyim. Yani biz bilemiz, şimdi halqımız pek öyle kergin künlerni yaşamaqta. Ve Ayşe hanımnıñ öyle tabiat çizgilerine köre o yaşlarımızğa nasıl nasiatlarnen çıqar edi? Birinciden men o yaşlıqın pek seve edi. Bu teatrın qurğanda olarğa berdiler 20 kişi teatrını açmaq içün. Onıñ içün olar düşüne ediler, napacaqmız, nasıl bu 20 kişinen, amma yoq demeye de olmaz istemediler, çünki yoq deseler, soñ asıl da baqmacaqlar bu meseleni. Onıñ içün anam böyle, olar episi bir-birinen laf etkende, anam dedi, bilesizmi, ne, bunda kultprosvet uçilişe bar, onı, anda rus gruppası bar, o rus gruppağa biz, biz de rica eteyik, Krasikovağa men barayım, rica eteyim ki, bizim balalarımıznı da oqutsınlar. Endi bu talebeler oqup üç yıldan soñ yañı nesil kelecek, yañı aktörlar kelecekler teatrge. Soñ öyle de oldı, Krasikovağa barıp rica etti, em neme işte общежитие da berdiler, klass açtılar. Anam anda olarğa bere edi ders, ana, işte, ne, sana tili, sana tili, çünki tilnen biz alâ daa çoq neme, zorluqlar çekemiz. Em de şimdi men ister edim, mına, Bugün programmada iştirak ete Luizoçka Üseinova, Elmar Ablayev, Ahtem Seytablayev, Aliye Temirkayayeva ve başqaları, olar birinci anamnıñ studentleri edi. Men neçün bundan başladım? Çünki anam er vaqıt yardım ete edi ki, özüniñ yolun tapsınlar, özüniñ, işte, hayatta. Eger sanatqa berilgen olsalar, olar össünler. Em de eger anam şimdi olğan olsa, o illâ. Milletimizge aytar edi, hep beraber oluñız, bir-bir-bir-birleriñizniñ sabır etiñiz. Em de men bilem ki, bu qıyın vaqıtlar kene de bizge milletimizniñ kelip qaplağanına, anam illâ, men belesem, o Qırımğa keter edi. O milletnen olur edi. Çünki o milletni pek seve edi. Hayatnı, milletni. Em bir vaqıt çette turmay edi. Er vaqıt hep milletnen edi. Mına men istedim şimdi sizge köstermege bir foto. Mına birinci olar nemede olğanda, Qırımda. Endi vot, bu Eşref Şemizadeniñ pyesası Anam monolog, millet, milletnen barabar, milletni işte tanıştıra bu bizim yazıcımıznen. Mına bu anam studentleri. Mına, birinci başlağanda, mına mında yazılı, eto, 89 senesi sentâbr, studentler neme, propolkağa, birinci kettiler propolkağa da, anam olarnen barabar kitti. Olarnen barabar ketti, olarnıñ, işte, anda çoçqa etini balalarğa aşatmasınlar dep, biz tek qoy etini aşaymız, dep predsedatel kolhoznıñ nemesine rica etti ki, balalarımıznıñ canlarını avurtmañız, olar böyle işte ayqışlay edi balalarnı. Em de olarğa aytır edi, sabır etiñiz, her şey olur. Şimdi men çoq programmalarnı baqam, em begenem ki, bizim millet Qırımda böyle pek aktiv. Aytmaq istegenim, Vatanğa sadıq olğanlarını köstereler. Zülfira hanım, çoq sağ oluñız. Sağ oluñız biznen bağlanğanıñız içün, öyle güzel hatırlavlarnen paylaşqanıñız içün biz sizge can yürekten minnetdarmız. Çoq-çoq sağ oluñız. Men de ister edim sizge Miroslava, Lenur İslâmov, bütün iştirak etkenlerge, Rustam, bütün kim iştirak etti bu pek böyle duşevnoye takoye sostoyaniye v etot den vı podarili mne, çoqtan-çoq sağ oluñız. Alla sağlıqlarıñıznı bersin. Çoq sağ oluñız, Zülfira hanım, cümlemiznen beraber. Sağ oluñız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bugün programmanı devam etemiz ve bugün biz milliy teatrımız aqqında subetleşemiz. Yani biz köremiz, mına Zülfira hanım bir çoq öyle, mına atta fotolarda siz özleriñizni kördiñiz. Milliy, mına birinci truppa nasıl başlağan edi ve niçün siz bu işke qoşuldıñız, nasıl oldı? Bu, Zülfira hanım aytqanı kibi, kerçekten de em öyle de oldı. Olar köçip kelgende, sanki dersiñ, bu miras olaraq bizge teslim ettiler bu teatr sanat işini. Ebet, areketler yapılıp başladı. Bu bir, başta bir olar seçip ayırdılar. Nasıl pyesa? A, açılğan soñ teatr. Demek, bu mütehassislerni toplamaq kerek. Nasıl mında çalışqan? Aydı, ilân etildi, bütün gazetalarda ve radio vastasınen, televizion vastasınen ilân etildi. Kelip başladılar adamlar, meraqlanıp kelip başladılar andan, mından. Amma, çünki bizim halqımız endi toptan kelip başladılar ve, elbette, olarnıñ de birisi Leninabaddan, dayın birisi Özbekistandan, birisi Moskvadan, Krasnodardan, işte, amma qayda ketilecegin bu endi, demek, olar belli, belli ettiler. Başladılar peşinden yürmege. Oquv yurtu açılması, soñra ise bir qaç kere konkurs vastasınen ilân yapıldı, başladılar aktörların, aydı kelip başladılar. Tekaran bu sanatqa bağlanğan mütehassisler, işte olar da toplanıp başladılar, diycem. Soñ İlyas ağa qoşulğan soñ, aydı o Dilâver Mamutoviçni çağırdı, aydı soñ başlandı diycem, bu ana o köpçekni yerinden olar qıbırdattılar, eyi. Aqlımda nasıl birinci spektakl, nasıl spektakl, bu elbette Arzı qız. Ebet, Arzı qız spektakli ve şunı sorayım sizden, soñ siz maña cevap berersiñiz. Arzı qız spektakli, bu birinci spektakl olğan edi, yani nasıl bir adise olğan edi halqımız içün? Halqımız içün bu büyük bir adise, bu kerçekten de bu o qadar yıl sürgünlikte bu bizim halqımız olıp da Öyle yıllar keçirdik ki, aqlımızğa bile de, nasıl hayalımızdaki şeyler aqiqatqa çevirilip başladı. Amma kerçekten desem, aytmaq kerek ki, o vaqıtları toptan kelip başladım halqımız, bular, bu, demek, ükümet taraftan, olar vay, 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 bu, bular Kültürden, sanaattan ziyade, saqın-saqın bu siyaset tarafından talap etmesinler. Ne isteysiz? Ansambl isteysiñiz, mañız sizge ansambl, teatr isteysiñiz, mañız sizge, gazeta, açıñ, açıñ, fakultativ til cetten problemsiz. Diycem, bu, olar bizge kültür böyle bir, nasıl deyim, Yani siyasetke bu halq kirişmesin. Da kirişmesin, bu, bu, bu taraflarını tek çeze bilsinler. Aydı, yahşı, Ayşe apte, balalar, teatrımız olsa, demek tilimiz de saqlanacaq dep, bu maqsatnen, aytam da, toplaşıp bu nasıl pyesa? Arzı qız pyesası. Elbette, bu demek Arzı qız, bu, bu Evge qaytmasın, böyle bir timsali oldı. Timsali. Arzı qız, demek, evge, Vatanğa qaytqan halq demek, Arzı qız timsali. Bu da bir siyasiy gizli mana edi o vaqıtta. Ebet. O vaqıt Sethalil ağa Osmanov, rahmet olsun canına, o şaqacı bir insan, öyle bir Yusuf Bolatnıñ pyesasını tekaran o, nasıldır bir özüniñ pyesası yazıldı. Aqılımda bu Eşref Şemizadeniñ oğlu Vildan, çoq oqmuşlı, er cetten böyle, er taraftan oqmuşlı bir insan, bilgili insan. Onı çağırtıp, demek, pyesa bu Arzı qız, amma endi Onı hırslap alalar da, alıp kiteler Türkiyege, bu sultanğa, onıñ aremine tüşip, özcesine, nu, o vaqıtleri Vildan Şemizade ayttı, yo, yo, bu, bu endi masal, bu efsane degil de, bu balalar içün masal, masal kerekmey, dep. Soñ bizge ayırdılar bina, o vaqıtleri bina yoq edi teatrimizniñ. Biz oquğan yerin binasınıñ bir filialı edi, sana, hatırlasañ özü, doğrumı? Kuybışevskiy bazarınıñ qarşısına bina, anda bir ufaq böyle bir sana edi. Anda birinci, demek, Arzı qız spektakliniñ adımların anda başlağan edik. Soñ, amma bilesiñizmi, o vaqıtler endi yetmişin keçken adamlar. Bu zemaneviy teatr usulları nasıl ola, olarğa biraz qıyınca ebet Yani nasıl qabul etken ediler? Yoq, soñ, aydı öyle bir, alağanıma köre, fikirleşip, olar yardımğa bizge qoşula bir rus teatrinden rejissör Vladimir Andreyeviç Anosov. Ve bu adam kerçekten de soñra efsane olaraq bu Arzı qıznı bizge qol uzatıp, bizge yardım ete. Menimcesine, sanalaştırmağa. Biz o vaqıtleri biz studentlermiz ve bu kimse, doğrusını aytsam, ne sanada nasıl doğru yürmesini, nasıl aytılmasını, Bizde işte kim yırlay, kim şiir oquy, kim oynay, er kesde tekaran-tekaran bir neler bar edi. Tekaran, eyi. Amma yüreklerimiz o qadar yana edi ki, parıl-parıl, nasıl deyim, sananıñ. Yaqıp yıqar. Yaqıp yıqıp Yıqmağa azır edik, azır kül edik. etmege azır edik decem. Mına Arzı qız spektakli devamlı bizim teatrimizde sanalaştırılğan edi. Öyle teatrimizniñ öyle körümli bir spektakllerden biri. Amma mına yıllar keçkeninen spektakl deñiştimi? Arzı qız spektakli. Arzı qız spektakli, umumen doğrusını aytsam, o bizim nasıl vizitnaya kartoçka teatra deyler de, o öyle olması lâzim menimcesine. Çünki aytam da, Arzı qız, o bu bizim halqımıznıñ timsali olaraq. Biz soñra onı bir qaç kere de kukolnıy teatrı, men Qoqla. Kukolnıy spektaklin ğayet onı da begene edim. Soñ böyle anda Tekrar deñişmeler de yapıldı, bir eki. Dilnat İbazeviç Bektaşevniñ rejissörlığınen tekaran başqacasına. Amma bu birinci 90 senesi, 90 seneleri çıqqan spektakl ve o vaqıtleri nasıl seyircilerimizni bizni nasıl qabul etken menim ömür bilâ qalacaq Seyircilerni sanağa aqılımda. çıqıp körgende bizim özümizniñ nefesimiz Tutulıp qala edi. O qadar seyirciler. Sen aqılıñdamı ana o sıralar, bu topma Sıralarnıñ tolu olar. arasında da seyirciler tura edi. Közyaşlarnen beraber nasıl o vaqıtlar. Daa başlanmağan spekta daa başlanmay, nemesi, muzıkaşı çalınıp başlağanda seyirciler endi ağlap tura ediler, közyaşları endi Bizim de. Soñ bütün Qırım boyu qalmağan bir köy qalmadı biz bu spektaklniñ. E, bir ufaq bir sanaçıq olsa bile biz anda bu spektaklde pek çoq olıp biz iştirak ete edik. O vaqıtları em oquv yurt studentleri diycem, talebeleri, em endi teatrge kirgen aktörlar. Bizler em oquy edik, em çalışa edik. Mına Ayşe bu. apte Meryem aptenen, Meryem apte de qoşulğan edi o vaqıtleri endi, o da kelgen edi. O, olar qudağıy. Özleri qudağıy Böyle bir rolü. efsaneviy bir roller, Bar edi öyle epizod, qudağıylerni bar, oynay ediler. bar, qudalar epizodı pek meşur Qudalar, bir iyi, qudalar epizodı qudalar. pek meşur epizodı. Ya mına qırımtatar teatrınıñ aktrisası olmaq, bu kerçekten de büyük bir mesüliyet. Daa bir kere sualiñizni. Yani ne qadar qırımtatar teatrınıñ aktrisası olmaq, bu mesüliyetli bir iş? Mesüliyetli, ebet, ebet. Sanağa çıqqanda siz özüñizni nasıl aenklendiresiñiz, neler aytasıñız? Şimdi siz qalqa çıqacaqsıñız. Er bir, işte, musulman, qırımtatar halqındayın, işte, sanağa çıqqanda, elbette, epimiz Bismillâ dep çıqamız, eyecanlanamız, ebette, er bir, er bir yapılğan spektaklde, kiçkeneçik rol olsa da, ebette, eyecanlana er bir aktör. Eyecanlanmasa. Amma mına halqımna, halqıma men isteyim bunı aytmağa, böyle bir özüñizge aytasıñızmı? Ebet, er bir spektaklde onıñ ne sebepnen çıqam bu sanağa, bu spektakl ne sebep qoyula, nasıl fikir bu halqımızğa, demek, onıñ manası olmaq kerek, böyle em teren manası, külünçli bir komediya olsa bile, amma onıñ manası tübünde. Olmaq kerek, e. Onıñ içün halqımızğa birinciden men şahsen endi bu kergin şimdi, şimdiki vaqıtnı eger alsaq, bu kergin zamanlarda olar da buña muhtaclar, men bellesem. Qaç kere bizim seyircilerimiz kelip, ebet, bu tragik, böyle Amma olarnıñ ağır qabul etmege biz Aynı bugün öyle vaziyette Onıñ içün biz olarnıñ tekaran ruhlarını kötermek içün. Bilesizmi, men mında şimdi razı degilim. Çünki qırımtatar teatrına kelgende daima komediyalar, komediyalar, komediyalar. Ve er bir spektakl insannı, insanına tesir ete. Ve elbette, men öyle tüşünem, qırımtatar teatrinde öyle ciddiy spektakller pek az. Bu seyircilerden bağlımı? Az, amma bar. Eger mına böyle bu, bu endi 30 yılğa yaqın yaqınlaşa bu bizim teatrimiz endi olğanına, Makbet spektakl, tragediya, kerçekten de bu. Menimcesine, bugünki zamanda bu pek çoq aktual bir, mıtlaq mına böyle spektakllerni sanalaştırmaq lâzim, menimcesine. Men de, valla, Elmaz, men de pek ister edim ki, er bir sanalaştırğan spektakl manalı, teren manalı, böyle felsefe bir spektakller olğanına. Amma. Lâkin bizde dramaturgiya Dramaturgiya degen şey, ebet, neme. Biraz zayıfça. Biraz zayıfça bizim dramaturgiyamız. Lâkin çoq şeynen bağlı, çoq şeynen. Çoq şeynen bağlı. Tarafı bağlı. Yani bu da tesir ete. Bu da tesir ete, ebet. Onsuz olmay. Yani inkişaf, inkişaf etmege bermey, yani toqtata bazı şeylerni. Mında, em bilesiñizmi, daa nasıl problem bar deycem, daa mesele bar, daa bir tarafı bar. Bu spektaklni, bu bizim baş rehberimiz, rejissörlarımız tüşüneler, bu spektaklni daa biz satmaq kerekmiz, demek bu spektaklge seyirciler kelmek kerek, çoqça toptan, demek bu o qadar çoq para qazanacamız demek. Bu men büyük spektaklge para ayıracam da, ya eger yarın adamlar kelmese, bu bir tarafı bar. Amma episi bir, menimcesine, iç olmadım beş-altı komediyağa illâ öyle bir manalı spektakl böyle Teren manalı spektakller Ebet, men de siznen razım. Bu mıtlaq olmaq kerek. Bu teatrnıñ seviyesini de köstere bile. Ne qadar öyle ciddiy spektakller, tragik spektakller olsa, bu da em de sizlerge, men bilesem, daa çoq meraqlı ola. Yaqında bizler mına. Premyera. Premyera oldı. Yoq, men aytmaq isteyim, mına bu Hayat spektaklini. A, Hayat. Mına böyle vaqialar olıp keçken soñ bizde, bizler mına bu Hayat spektakli qoyuldı. Men bellesem, mına bu vaqialarnen bek bağlı, bağlı edi. Bizni seyircilerimiz de çoq Duydular bu şeyni, men bellesem, seyircilerimiz de. Pek duydular. Neme, spektakl olıp keçken soñ seyircilerimiz İntervyü de bermeyip çıqıp-çıqıp kettiler, indemeyip. Tesir, heyecanlanğandan. Bek tesir etti, aytacaq. Biz özümiz de bek, bizge de tesir ötti, özümizge de ötti. Öyle bir. Ya mına yaqında daa bir premyera keçti. Men, şahsen menim içün, men pek meraqlanıp özüm seyir olaraq baqtım. Bu Beş daqqa nefes. Anda em, vallahi men Erkek kişiler nasıl oturıp turıp ağlağanlarını kördim. Ağlap soñra em küldiler, em ağladılar. Em küldiler soñra, em ağladılar. Çünki bu em bu ana-baba ve evlâtlar arasında nasıl munasebetler, bu böyle bir Kene de bu adet bizim halqımızda adetlernen bağlı, olar urf-adetlernen bağlı şeyler çünki köterildi ortağa. Urf-adetleri, ana-baba ürmeti bugüngi künümizge de tesir etti, bu spektakl de tesir etti. Demek, eger mına siz teatrden Başından çalışa ediñiz. Şimdi maña rejissörlar ayta ki, biz subetimizni devam eterik ve men sualni mıtlaqa seslendirerim. Şimdi Zaman informatsion programması olacaq ve soñra biz subetimizni devam eterik. Sayğılı teleseyircilerimiz, bugün biz teatr aqqında subetleşemiz. Daa bir çoq daa meraqlı subetimiz olacaq. Şunıñ içün Zaman programmasından soñra bizni tekrar seyir etiñiz, ATR ile oluñız.